pobili moje, opet živim ti tjeraš nešto. Lijepo reći čovjeku, pomirči se. Imamo mi traume jarane koji smo proživali ovdje. Ljudi koji žive ovdje. Šta tjeraš ljude, daj toliko, oni se dižu u rešu. To juče i nis tjeru. To juče i nis tjeru u krajici. Vidiš kako ljudi kažu lijepo pomirči se. Kažu ljudi lijepo pomirči se. Mi imamo traume koji smo proživili prije 26 godina. Bio na istom mjestu ovdje. I opet drhtim, sad trebam opet ja drhtim opet, evo, da su moji ljudi. Evo, zemlja vas jebala. Ti vaj gubi nešto. Evo, ja drhtim sad, gledaj. Protjerali, pobili nas i opet da drhtim, je.